Куыст ссарын, зӕхх кӕнӕ фосы куыст кӕнын райдайын, ахӕм хуызы ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты бон райсын у мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕйы руаджы. Бацархайыны фӕнд дзы чи скӕны, уыимӕ бафыссынц социалон контракт. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ программӕйы фӕлгӕты ссардтой куысты бынӕттӕ. Сӕ мыздимӕ ма цыппар мӕй дӕргъы исдзысты паддзахадон фиддонтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъайырты Лима ӕхсӕз мӕйӕ фылдӕр агуырдта куыст. Алыхуызон сайтты, газетты касти ваканситӕм. Йӕ зонгӕтӕн дӕр-иу афӕдзӕхста, фӕлӕ йӕ къухы ницы ӕфтыд. Уый фӕстӕ ӕххуысагур фӕсидт Ӕрӕфы районы куыстдӕттыны комитетмӕ. Йӕхи бафыста хыгъды. Сылгоймагимӕ мӕгуырдзинады тохы программӕйы фӕлгӕты бафыстой социалон контракт. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ куы ӕрӕмбырд кодта, уӕд ын куысты бынат дӕр снысан кодтой. Ныртӕккӕ Хӕзныдоны хуыйӕн фабрикӕйы фыдӕбон кӕны хуыйӕгӕй. Разылдтӕн гӕгъдитӕ ӕрӕмбырд кодтон, соцпакет, через безработицу. Ма нын бирӕ нӕ рахаттам, къуыреутӕн гӕгъдитӕ скодтам, ма с 1 февраля уже начали работать. Ма нын ученические тоже платят, там она ке загътон, уни 4 месяца будут платить тоже, мне чихцата дӕр малоимущим, да, переплата. Хӕзныдоны хуыйӕн фабрикӕйы социалон контрактмӕ гӕсгӕ кусы 11 сылгоймаджы. Ныридӕгӕн ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цыппармӕ, разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ног кусджытӕй разы сты. Центр занятости-мӕ баныхас кодтам, кусджытӕ ма нӕ кӕй хъӕуы, уый. Мӕнӕ уыдон ӕрбарвыстой кусджытӕ. Мах сӕм ам ӕркастыстӕм, машинӕтыл сӕ сбадын кодтам, чи арӕхсыди, уыдоны равзӕрстам ӕмӕ 11 адӕймаджы уал райстам. Ӕртӕ мӕйы сӕм уыдзӕни стажировкӕ. Уже иу мӕй бакуыстой, дыккаг мӕйы фӕстӕмӕ сӕ ученическийтӕм ма сын бафтаудзыстӕм. Цы бакусой сӕхӕдӕг, цы мызды хардз. Программӕйы ӕнтыстджын архайдӕн ма иу дӕнцӕг Будайты Зӕлинӕ. Уый сӕрмагонд проекты руаджы йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ссардта куысты бынат. У социалон педагог. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ куысты бынат куы фесӕфта, уӕд йӕхи фӕлвӕрдта исты зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст ссарыны. Уымӕ гӕсгӕ слӕууыд куыстдӕттыны комитеты сӕрмагонд хыгъды. Учетти лӕудтӕн ма мӕ удта мӕм ӕрбадзурдтонцӕ ма мин загътонцӕ, что се бунат ес Демечколай ма рацудтӕн кустмӕ, кӕд дӕ фӕндуй, ма мин мӕнӕ контракт ка ес, социальный контракт, уой дӕр загътонцӕ, как будет доплата к тебе и зарплате. Ма уомӕ гӕсгӕ рацудтӕн, удта мин иди адтӕй, мӕхуӕдӕг кӕбӕл ахур кодтон ахургӕнӕгбӕл, уӕхӕн куст мин ӕй ами дӕр мӕнӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ архайун. Мӕ зӕрдӕмӕ уомӕй фӕццудӕй. Куысты ссарыны социалон контракт у комкоммӕ ӕххуысы хуызтӕй иу. Программӕйы архайджытӕ исынц паддзахадон ӕххуыс. Мыздмӕ ма ӕрвылмӕйон фиддон 10 095 сомы цыппар мӕйы дӕргъы. Ныртӕккӕ бирӕ адӕм агурынц куыст. Бирӕтӕн уавӕр нӕй куыст ссарынмӕ. Ӕмӕ паддзахад ӕрхъуыды кодта ахӕм ӕххуысдзинад адӕмӕн, кӕцыйы сӕ мыздмӕ ма ӕфтауынц ноджыдӕр ӕхца. Ӕмӕ йой руаджы ӕхца ма сын кӕй ӕфтауынц сӕ мыздмӕ, адӕмӕн ӕнцондӕр у ссарын куыст. Махӕн дӕр нӕ куысты мидӕг ӕнцондӕр у адӕмы бакӕнын куысты бынӕттӕм. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет социалон контракттӕм гӕсгӕ куысты бынӕттӕ ссардта 142 адӕймагӕн. Программӕйы бацархайыны тыххӕй республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ курдиат бадӕттой куыстдӕттыны комитетмӕ. Уыимӕ ма сӕ хъуамӕ банымайой ӕххуысцухыл. Контракт бафыссынц фараст мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.